Ɛebderreḥman, weltma-tneɣ Farida n Bgayet teqqar win izgalen s uqerruy, s yixef neɣ s uqerruy neɣ s wayen nniḍen n baba-s neɣ n yemma-s, ticka yeḥnet, hal yesɛa takeffart? Akken i teqqar setti-k lweqt-agi, telzem-iyi tkeffart. Takeffart-agi, telzem-iyi tkeffart. Akka. Meɛna wagi izgalen s uqerruy, ixef neɣ d aqerruy, akken i s-yeɛǧeb. Hal ticka yeḥnet, ad yessufeɣ takeffart-agi? Telzem-it tkeffart neɣ ala? Wagi, lḥaǧ tamezwarut, ilaq ad nẓer belli illa nnbi ucbiḥ, illa nessen aḥadit, neɣ d yiwen icudd akka, illa yeqqar-asen: "من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت." Illa yeqqar-asen di lḥadit iṣeḥḥan, win ad iggalen, ilaq ad iggal s Rebbi sebḥanu, s yismawen n Rebbi. Rebbi yesɛa ismawen. Ad d-tiniḍ Allah, ad d-tiniḍ aḥeqq Rebbi, aḥeqq Allah, aḥeqq Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, aḥeqq win i d-ixelqen igenwan d lqaɛa, win i d-ixelqen itran deg uggur d iṭij. Ilaq nekkni ad nettgalla ala s win i d-ixelqen. Axaṭer nekkni Rebbi netta i ɣ-d-ixelqen, ad neggal s-yes. Axaṭer tagallit d نوع من العقيدة, d liman, numen s win i d-ixelqen kulci. Wagi d amezwaru. D yiwen n lḥadit nniḍen, neɣ d wagi kif kif-it, yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "ألا إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم." Atan Rebbi sebḥanu yefka-yawen-d lamer ur ttgallat ara s iqerra n baba-twen. Yeɛni neɣ n baba-k i yemmuten neɣ i yeddren, neɣ ur ttgallam ara. Atan donc ifṣel-itt-id Nnbi ucbiḥ-agi, tamsalt-agi a lḥaǧ. Ur ilaq ara ad neggal. Axaṭer a lḥaǧ, anwa yeggalen s lmexluq, lḥaǧa d-yettwaxelqen? D Rebbi sebḥanu. Rebbi ixleq-d ad yeggal s wacu yebɣa. Axaṭer والعصر والشمس وضحاها والليل ووالد وما ولد والضحى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والعصر و Rebbi sebḥanu yeggul s yakk lḥaǧa i d-ixleq, axaṭer yesɛa azal, d azal tani, i wakken ad d-ibeyyen Rebbi d anebbeh belli d netta i d-ixelqen tamezwarut. Tis snat, yesɛa azal, lecɣal-agi, yeggal s-sen Rebbi xaṭer sɛan azal, afagi ma yeggal s lweqt, xaṭer lweqt d kulci, ma yeggal s yiṭij lḥaǧa lɛaḍima, والشمس وضحاها, ma yeggal s wass, kadalika yesɛa lmeɛna, yesɛa, wagi Rebbi atan weḥd-s, yettgalla s wacu i d-ixleq. Ma nekkni ad neggal s Rebbi sebḥanu. Yeqqim-d tamsalt a lḥaǧ, ma yella telzem-it tkeffart neɣ ala. Qqaren-d lɛulama, i melmi telzem tkeffart? Ma d-neggal s Rebbi sebḥanu. Faqat, ma d-nini wallah, ad nexdem lḥaǧa ur nxeddem ara, dagi telzem tkeffart. Axaṭer cudda aggalli akked Rebbi. Ilaq, wagi, acu s-ilaqen i tagi, di weltma-tneɣ, d ad testeɣfer Rebbi, ad testeɣfer, ad tettub. Ur tettuɣal ara ar aggalli s uqerru n baba-k neɣ n yemma-k neɣ ula s Nnabi ur ǧuz ara. Et pourtant, Nnabi i yesɛan azal ameqqran. Ukan ad neggal s Nnbi ucbiḥ, neɣ ad neggal s lanbiya, ad d-nini aḥeqq Muḥemmed, aḥeqq. Wa in kan llan kra i yettgallan akka a lḥaǧ. Ttgallan s lejdud-nsen. S lejdud. Aḥeqq sidi, kda. Yerna ḍerru tani, ḍerru yejmeɛ, asin neggal-d s Rebbi, asin xaṭi, yejmeɛ asin xaṭi, tgalla s Rebbi, Rebbi k-isemmeḥ. Ad tgarreḍ sidi, xaṭer win ur k-yettsemmiḥ ara. Wagi akkagi d lɛadat, lḥaǧ, nessa, ak-ibarek Rebbi, incallah. Wagi d lɛadat, walakin tura nekkni daymen, tagi d tacerɛit, ad tettwellih, axaṭer tettrebbi, nekkni mačči d ssif i nettarra akkagi i lɛadat-agi kulli, nekkni, incallah, daymen, tacerɛit-agi, lmeɛna-ines, s ttawilat, s leḥnana, ad nessekcam lmaḥabba n ddin-agi-nneɣ, u d wagi i d l'importance. C'est ça l'importance. Ukagi yellan fi ucbiḥ, akka cwiya cwiya i yesselmad, i yesɣar ṣṣuḥaba, armi, lḥemdullah, ad tafeḍ ur k-ǧǧan ur k-ndir, uɣal, ncallah, ad nettgalla kan s Rebbi sebḥanu i d-ixelqen kulci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerna lsas n limin. Naɛam. I tcerɛit, limin ar lqaḍi kan i ttgallen zik lɛibad. Ticka yesṭuqqet limin, ḥsub belli yeqwa lekdeb. بارك الله فيك. Asagut lekdeb, yessefrari-d asṭuqqet limin. Ma ḥṣel yiwen leɣw lyamin, awal sin, wallah, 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 ḥfu hina, ḥṣu wagi d akeddab. D akeddab, ur tella laya. Aṭel aṣl ṣṣidq. Ad d-tiniḍ ṣṣeḥ, wacu ad tgallem, bac ad d-tiniḍ akka mna. Ur tella laya, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله غفور حليم. Akkagi ula d Rebbi di surat Lbaqara yenna-d akkagi, yeqqar-d ula qa ad terreḍ isem n Rebbi sebḥanu, yeɛni di kul ḥaǧa, kul taɣawsa yesɛan ara, البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. Wagi anida lqaḍi. Ad tgalleḍ, ad tseḥnteḍ, ad teskelleḍ, ilaq ad tgalleḍ bac akken. Mi anda ur ilaq ara akk limin. Ur ilaq akk ad yili limin. Neṣṣeḥ, neṣṣeḥ. Aseqsi wis